anayambira poyamba anayamba ni manda ntchito ya usembe anayambalia kuti ni manda chifukwa amadziwa kuopsa ndi ukali wa Yehova koma kupita kwa nthawi anayamba kuzolowa timatere 1 + 1 = 2 apa timatere ngati draft kaja hapa tukafika hapa moyo wao udayamba kukhala reckless mpaka na imagine uchalichi kumanga kuona ndagasi kuchali sembe za Yehova zimeze ndizopatulira amapira chifolo kumanga kama mwana kabisa hivi nile ngale kama challenge pena ukamva izisu mapema ndizoona zoli kuchali changa kama kile sibetesa lero zuchitika why anaomba ino kwa matendo wao wala kuiba ni maomuza chiyambe ndiyo safuta kwa magusunga zimene walandira neka bana ntambiri lero amene amamudziwa Kristo ndipo akalandira ni Yesu zoonadi chisomo ni mphatso pa iwo zilipo mistake afika pozolowera de mawamu ngamanena kuti chimo simangofika ngati chimo chima yamba ndi chilamulo chikakula msiku chimakanengerenga patuli ndikubereka chimo likakula msiku ndi limene limakabala imfa. It's a process. Nosamene muli mphatso ndinabwera kupatsana ngati simukhala ndi mantha apa Yehova ndokuzamukira chikomkati maunga pano ena akayamba kumanisa ngapasipana akaliponso ena amene mabatsa ulemu kuti awawa mapemphera za mphamvu anamenya skando yonse ya masewera ilizo kudabula waisitsa skando yangu kopa yesikatenga bwanji ndipetetse kuti munthu ukoza kulapa kuyamba sopatsopano koma unafika bwanji level imene nalitsoka mipemene nalitsoka mimba tsoka abali mukupanda kukhala ndi mantha apa Yehova muzolowera muzaneba ukapanda kukhala ndi mantha apa Yehova muzolowera Neji jawani mani jizozi na mkolo wa shima zwisangara ya wali marana ya pansi muntu inali yesi ngata kufuna aimebe maso wa Mungu mantha Yehova asagote musimu woma Mungu anakusachi mwa chifukwa zabisa wadi sachi mwa chifukwa kwa watu ya changa ndio agusanga ndio komanda mambanga ndiga kadima akungomba tu akusashima chifukwa mpata oyimirawo ali kwa maskini wasanga yiwe you are the expert Mungu muri mpata urubese simafu kumaina sashima chifukwa cha wako mpaka mtokana ali ndikutegera kwa mbele kwa masaji chifukwa amaoma nungamba ndiye nabana mene Yehova daile kisomo masoba ngati muleka kumuomba Mulungu achimwene chidzakugwetse kisomo chimene bwana ndikule abale simunachuke munadzachuka sunjira ukachirofusa amabwera oka simukulenga amen. You know, chisomo chimapanga attract zinthu kwambiri anointing attract anointing kumapanga attract nzijana makana kuona ndi munthu amene afala anointing yonso ni mdalitso bamezokusangana amabwera haikani sisuma yeso kumenkhira ndono mandi kimabwera yokhati lokapanda usamala kumutha. That's why I'm happy ajisoma narano anabita usimaona ambiri oyimba aliposa kusa kuhino kwa mbilanzi mbele walimti anataka achika kwa